Modimo bene molaetsa evangeleng ya Matheu kgaolo ya 22 go tlhola temana ya pele isa temaneng ya 10. Matheu chapter 28 verse 1 to 10. Ke maoletso la Modimo le bitseng teng go seng mona. Tsoho ya Jesu. Itse qetellong ya Sabata letsatsi le qalang beke le tla tjhaba. Maria Magdalena le Maria e mong ba bona lebitla. Sisinyo e kgolo ya lefatshe ba teng. Hobane lenyalo la morena la theoha lehodimo la tla la kikolosa lejwe. Le ne le monyako la tlo la hodima lona. Sepatleho sa lona se ne se le jwalo ka lehadima, seaparo sa lona se ne se sweu jwalo ka lehlwa. Balebedi ba thothomela ke ho le tshoha ba e ba jwalo ka bafu. Lenyalo la bua la re ho basadi, ha e le lona le se ke la tshoha hobane ke a tseba hobane batla Jesu ya kileng a thakgiswa. Ha sa le mona hobane o tsebile jwalo ka ha ne a boletse. Le bonetao eo morena a beile ho yona le mpe le phakise le ho bolella barutiwa ba hae hore o tswile bafu. Bona o ya letela pelo ya kgabila le tla mmona teng utlwa ke le boleletse. Ba phakisa ba tloha lebitleng ka tshabo le ka thabo e kgolo ba matha ba ya bolella barutiwa ba hae. Ya re ba sa ya bolella barutiwa ba hae ba bona Jesu aba khahlanyetsa a re dumelang ya ba tla ba tshwara maoto ba mokgomamela. Mana le shome jwale Jesu a re bona setshoheng yang le bolelle bana beso hore ba ya kgalelia ke mo ba tla bona teng. Lena ke le tsela Modimo ha re dumelle Modimo fela bona fela ho le hlola batho. So hey, don't be afraid. Lehaiba hole lefiti, lehaiba hole leroto, tshepo e fela. Dumelle sontaheng sena sa tsoho ke o hopotse hore ha ho so fele kitla Jesu ariano. Ena ha iso ka ibana ko ya ho lahlela teu bophelong. Are bana temana ya bohlano ho isa ya botshelela. Lenyaloi la bua la re ho basadi ha ile lona le sekela tsoha. Hobane ke a tseba ho ba le batla Jesu ya kileng a thakgiswa. Ha sa le mona hobane o tsohile jwalo ka ha a ne a le boleletse. Tlo
le bone tao eo morena a neng a beile ho yona. Ka Labohlano mantsiboya ho ile ga bonahala eka sohle se fihlile kgutlong. Taba ena ya bakreste ya ka e fellwa ke mokoka hobane Jesu eo ba bitswang ka lebitso la hae jwale o kena lebitleng. Re tla utlwisisa hore boholo ba bakreste ba bile pela sefapano ka Labohlano ba mmona a otlakakwa a fophoa ka sephadi se nyeuka a nyediswa a rohakua mme a fofa madi. Sefapano se aparetswe ke seboko ha nehela moya. Ya ba sepikiri sa ho qetela se kgotellwang tumelong ya bokreste. Empa seo Basotho ba hae ba neng ba se lebala ke hore ha o so fele ho fihlela yena Jesu a re ho fedile. Labohlano mantsiboya la fetoha thono ya motsotswana o Satane le ba mo latelang. Dihele tsa keteka thono ena ya nakwana jwalo ka sera sa hao se tla se keteka letsatsi la thono eo se itlisitseng bophelong ba hao. Hojane a hlotse Jesu e ka ba sa tswa lebitleng hoseng hona se ke wa tshoha ha o so fele ho fihlela Jesu ya re mo rapelang a re yalo ka jalo lebitla la Jesu ke celebrity hohle ka lebaka la hobane ke lona fela lebitla ba mmele bontate ha o sene hona le sa fuparantseng dopo ke lona fela lebitla ka mona le matsekete tepele la o sena skeletone sa motho ya shileng ka lona o ke ke a ba kgotsa bophelong ba hao pele o lesutla ba ja lefu la se ba ba teng tshwara ya mafu e ka mo ya ba teng. Le ha ke sa tla utlwisisa tshabo e apere bophelo ba hao se hona mo phahameng moo. Seo ke tla buela ka sona hoseng hona ke hore Jesu o tswile bafung empa ke re ho wena se tshabe hobane ha o so fele o fihlela Jesu a re yalo hloma ke lenyalo la hao dikamano di bosula e ka ba maemo a hao a ditjhelete a tshwenyang e ka ba ka lebaka la ho kulehelwa ho apere bophelo ba hao hloma mo aparetswe ke tshaba ke bohloba ba dithethefatsi kapa ba jwala bo senyang lelapa la heno. Jesu ya tswile bafung e re ke hopotse o re ke le wena setsohe tswena ya Jesu ha ya tlaka tshwanetso. It's not by accident, empa it was in God's plan. Maemo ao le ka harao ha se maemo a tshwanetso. It's not an emergency. Hobane Modimo o tsebile ka ona le pele sera sa hao se ka tseba ho plana ka wena. Modimo o tseba sohle ka sohle le pele sohle se ka etsahala. Ena ke taba eo tshwanelang ho itlisetswa ka kgotso ke lebitla le senang mofu hoseng ha letsatsi. Le ha maemo ao leng ka hara ona a ka tshosa ha jwale a etsa o tlale thuthumelo tseba hore ha tshose Modimo hobane ke karolo ya agenda ya Modimo le ka wena mo Pesaleme ya lekgolo mashome a mararo beke robong temanang ya pele o re Jehova
Jehova untekile mme o ntsebile o tseba ha ke bula le ha ke tsoha o tseba mehopolo ya ka o le hole le nna serekisa o sanna sa ke taba ena ka o le tsebo ya hao ke a makatsa e kgolo haholo ke sita o e fihlella tsebo ya Modimo. O phame your miracle is on the way. Your miracle is in motion. Le pelegetso a tlhagiswa Modimo o ne o se o lokisitse lebitla ka tsela ya Josefa le o ka tlatsa ka hara lona le pele bothata ba hao bo ka tswala ba banga lona mathata a le sokodisang ha jwale ke a tlwaetseng ha jwale le pele wena o ka tseba o le tla bothata ke ha le bothata bona bo ntse bo gasa bo ntse bo antsha le pele bothata ba hao bo ka tswala Modimo a se ready on top of the situation mathata a rona le a ka tshosa ka o tshwanela ona empa keke a le tshosa le o tla ka tshohanyetso go Modimo wa rona sena ka go sona se lokela go thoba letswalo le ka wena se tshohe Jesu o tswile bafung mme o leke o bolelele ha o so fele o fitlhela ena a tshotjwalo ke ka go le phele tlhagisena e fitlha a re lo baruti ba hae ba kopane le bona ba kgona gore ke ya Jerusalema ke utlwisa botlhoko ba bagolo ke baprista ba bagolo le babaoki mme ke bolawe ke ntolofoa ka letsatsi la boraro ba bona ke for the sake re apesa bana ba Sunday school ke re bona at the age of 12 Jesus disappeared from the parents ka letsatsi la boraro bounced down come on at the age of 30 plus he disappeared Genesis chapter 22. Modimo a laela Abraham mo etsetsa sehlare ka mora hae ha ka tseba gore ka mora thota ena ya Jehova Jaire Modimo ne a santse a dirile phelelo ya sehlare ka mora bothata ba hao ha o tsebe go na le phelelo e Modimo a santse a ipisitse go na le phelelo e Modimo o tlo esolla tseo tshosang ka tsela ya hae se tshohe ha o so fele o fitlhela ena a re yalo bothame Modimo a tseba gobaneng Modimo a tseba jwang Modimo a tseba name God knows why God knows how God knows when Isaiah 55 verse 9 Modimo lefatshe ditsela tsaka di phahame jwalo Modimo ditsela tsa lona le mehopolo yaka di hodimo mo mehopolo ya lona for as the heavens are higher than the earth so are my ways higher than yours and your thoughts than my thoughts. Isaiah 55 verse 9 Nehaipa haretsene gobane le ka hare go mathata a me tshwenyang go sena gona thono ka tsela sefapano e re ke o bolelele gore Modimo o a tseba le ha e ba ntse o ipotsa gore o kene jwang ka hara lefifi le na mathata le o tsogo ya Jesu mofumana le o apesitse jota ga sa tloga se re wena ga se sa le Modimo rona o a tseba bothata bo le ka hara rona mohlomong o hela ke potso e reng o tlafaneng wena ka hara mathata ba seka e molengwe mofumana ka meaga
untuk lagi tapolena ya semana sabrena ere rekipike soya chefwa ma motivo ore che ho quella ya na viva se troe house fede bane kachero rekipika soya moto ya suile bapume operote mutame c'est pas mis ça marche, les dans la peine, de la peine, keep on praying, rappelle, keep your faith, nous-mêmes, push, persevere, keep focused, keep dreaming, keep praying, keep hoping, keep believing, press on, keep moving, but believing, hallelujah. Dimana disebut sebenarnya kalau siapa pada hanya hati kami pada kesukaan tidak kebahagiaan hanya jalan ilmu jaga malu kehaman menjaga pikir kematera mau kita cendera dengan diaเอาที่เจเก็บดีสิ่งเก็บก็จะโฟกัสไปบ้านอินที่จะโฟกัส keep focused keep dreaming keep praying keep hoping keep believing press on itu dia kalau harus berlalu di mana besar harus cepat jawab tak kira harus mesti wajib Besar itu yang kacau, yang kamu tidak bisa lepas, yang mereka cakap, cakap, ini semua cakap, jangan cakap, boleh cakap, boleh tak cakap, boleh apa, ini cakap harus apa, boleh baru apa, boleh begini, mewah kafe lah, ini mewah cakap, ini boleh lah. Que me dimos sana a provide God. I can't come out here. I can't get away. See you. I can't talk. Dear God, and He God. Sika, mana bisa sekolah. Sika ini. Yes. Yatsu ya batu. Ucapkan nakala. Sama tanda hal. Kipuna. Usama utame. Lemoto. Yani. Kepelete kepelete. Usama hatu. Kipa utame. Lemae. Alta tielete. Hata hati. Yani after kepelete. Kaliba. Dari tempat dari mana? Mungkin besar, mungkin bahar, bahar, asalkan cekap, hau kulero itu, hau sana, kalau mungkin hari itu, sisa kafir hari, kafir lagi apa? Mungkin lagi lekai apa? Saya tahu, hau kulero ini, kalau itu kena, mungkin bawa sana, orang tidak bisa sih. God is unto thee, the God of you, Borina, Borore, Jesu, Yakisa, Jesu, Yakita, unto him, the God of you, Setshwantsho, out of Matheu, yesterday was said, we love them, but Banasahela, Kitano, Jonokawena, Reaka, Kimani Moruki, Yarachalete, Deep, Jazz, Catamity, Sayaki Chama, Puchuhina, Oronawena, Rinola, the name of Aduana Fetuha, Ugabitramanamo, Orotaka Panadona, Hallelujah. Give all the time to marry Opana Sembra. I can get up a life on our soul, Setshwantsho, Science here, a stammer, with this should be for terrible young
Matheu a volela te masamba polisi bona ke boemo bo bana basadi ba ya ntle ba itumana ba feletse ke tshepo ba dihile mahetla bona ba kgutlela hae ba ena le tshepo hobane yana mashile ha ba sa hloka ho batla ha ba shile hobane jwale le ho tshweng ba bona ha o sa o feli o fihlela tseneletsaniši la bophelo bo bateng a re ho fedile ba fa bokamoso the future which will not be tainted by anybody masanto a robileng ka labohlano a kopana nama e senyehile potolo e batjametseng yo e baela yo e tsekeng a buang ka yona mona motho na masapo a ka tswana ka tsorela Jehova ho tseba wena ka mahlatshaba a lefatshe a na le lona re ile ka sheba sefapano ka labohlano ka bona ka bona eka a na se mathata a ka hlolang a tswape ha re Jehova gore ka mo tseba wena ya ka hore ha ke bone bophelo ka hara ona empa ha wena o le teng ha ke batle tseba ya ntho tsohle wena morena o ntekane ka tshadimo ya mahla Ezekiele a ba le kutlwisisa ya hore ena ya masapo ha e sa lekana le nna nke ke ka dilana le yona hobane I'm not in the position ya ho sebetsana le masapo a obeletseng empa sekeke sa sekandimo hobane bophelo ke ena fela mina thoka hore empa batho ha ba tsebe ba lahlehetse ke tsebo bophelo bo tlilekile hore wena ka taelo e theolele Ezekiele molapong bona o tletse masapo ya ka mopesanele ya re le ha ka tsamaya kgohlano ya moleti wa lefu keke ka tshupa bopele ha bona hobane wena morena o na le nna ba ba dima sefina seo mo forana ha le morena a kopana le tshabo a se bina o sa ka baballa le ho phela bona mme ke tla hlola ka mehla ka tlhoka morena o hlomase o phame ha o keteka selalo sa morena re na le thabile re le ho tsomile wena ba hao o tletse tshabo o apere dimasapo a opeletseng a dikolota lenyalo le shile bana ba sokodisang mosebetsi o lekene le leoka le hlokangfatsa baelane ba tletse ka ditaba ba rapedi moha ba nkodisang le o ka bonana e ka o kana kgona e o sa tlo ba bonana o tswakare wa yona Genesis ya kgutselledika o dumedisa le wena a ke phathela ba sepela ka selana sa morena dumelang a tamelang o tshware maoto ke maoto a Jesu o mane thaka o jetsa o futhuwa teng a ikgathela o dula maoto a Jesu ka wa bophane o humane maotong a Jesu setsohe ya le bolelle bana beso gore ba kgalema ke mo geographically ka le mo nka kopana teng Jesu o tsohile leihlo le hatile matla a tswa sefapano a hlakola modibe le haeba o tlile paseke ya selemo sena ba ntse ba re
fedile ka bophelo ba hao. Se tlohe ha o sa fele hobane a tlile basuru moriana balosi o ka roba ga o na lešona ke bona lešona le disipina gore tumelo e tla fela ke utlwa kapa tumelo e fela e tla ka utlwa mekutlo yona e tla ka polela ya modimo le wena jwalo ka Maria Magdalena le Mariamo go tlala lapeng ga e ba moeti ya nanatile phale keletse molemo ga o gotlela gae jwalo ka Ezekiel ya bolelela ditlheke tsa gago ya bolelela masago a omeletseng ka gara botshelo ba gago sa mogago wa modimo o dirang sona ka gara botshelo ba gago se tshohe bona ga o sa fele o fitlhela tese ya tlile bafu o sana gona a riana ga Daniele ke a qetela a latlhetse ka gara le lena la dintao fatshe ka mane yona le le moketeng gore o fedile empa e se modimo wa rona ga ne Nebukadnezare a gela banna ba bararo ka ga sebupi sa mollo a nagana gore o fedile o fitlhela bona monna wa bone ka ga sebupi se sa mollo o phame ga o sa fele o fitlhela a tlhokofatse sa no jobo a nagana o fedile ka jobo a ba no jobo ga o roake modimo na gake mme o sha empa e se modimo wa rona ga o se o fele o fitlhela bona modimo gore o fedile sa phoroma sebaka se ka inehela jwela pele ra tseka o tšheta pele ga se thaedo hloka itumediša mmela o feta pele ga o tsepa se kenya beba se e tšhentšhese tshepa modimo o feta ka mo o ne mo tshepa ka teng pele kokota o fitlhela bonakola wa bothata o pulega lwana manampe lwana ga o so fele o so fele se ka thaba fitlhela o kodi o re wena o fedile Kreste maobane Kreste ka tšhe Kreste ka moso e tla pula e le bolelo ka re bophelo ba ka le bona